Mae'r Eisteddfod yn 11 oed eleni, ac roedd llawer o bobl wedi dod I westy'r Oriel House yn Llanelwy. Dyma Siwan Hywel o Ganolfan Iaith Bangor. Mae hi wedi bod yn rhedeg yr Eisteddfod ers 2009. Mae'r Steddfod yn un o uchafbwyntiau calendar y Dysgwyr, a maen nhw'n dysgu beth ydy Steddfod, a hefyd maen nhw'n mynd yn ei blaenau I maes D yn Steddfod Genedlaethol I gystadlu, ac yn dysgu fan o beth ydy Steddfod Genedlaethol ac yn cael profiad Cymraeg a Chymreig. Mae wedi newid lot dros y 4 blynedd diwetha. Da ni wedi gweld cynnydd yn nifer y gystadleuwyr, cynnydd yn nifer bobl sy'n dŵad i'r Steddfod a hefyd cynnydd yn nifer y bobl sy'n cystadlu efo'r gwaith cartre. Un o'r cystadlaethau cyntaf oedd yr unawd, solo. Roedd Miri Colad o Bywys yn cystadlu. Haid aros nes mynd adre, cyn cael dŵr, cyn cael dŵr. Wel, dwi'n chwilio am bob cyfle siarad cymryd rhan, achos dwi'n byw mewn ardal lle mae Saesneg yn y iaith yr ardal. Felly mae'n rhaid I mi teithio. Dwi'n mynd ym mhob man I chwilio am pethau i'w wneud trwy Gymraeg. Does dim dŵr. Pamela Wyn Shannon dwi. Dwi'n dod yn y daleithiau. Dwi'n byw yn Gwynfryn. Dwi'n wedi ennill canu unigol heno. Dwi'n ganu Trwerin gan Mick Stevens. Dwi'n hoffi Mick Stevens. Mae Amanda Richards o'r Rhos ger Wrecsam wrth ei bodd yn cystadlu. Roedd hi mewn parti cydadrodd, recitation party, gwahanol iawn. Dwi'n gwisgo fel gangster rap ar rwan, achos dwi'n sgwennu rap I competition. Dwi ddim yn licio Marmite, awch a fi. Mae fy nhacyn i'n blaset efo padros. Dwi'n sgwennu rap yn y dosbarth I gwaith catref. Mi nes I sgwennu rap I gwaith catref. A dwi'n sgwennu about fy mfylu Ros a fy nhad I, a really I sgwennu am treiglad trwy nôl a treiglad llais, achos dwi isio ymarfer mwy. Dwi'n siŵr bod hwn yn sbwriel, ond dwi'n caru ddysg rap. Bwcyd a llaw I gychwyn. Roedd gan Neil Wyn Jones o Gilgwri grŵp o ddysgwyr o'r Wirral yn cystadlu. Da ni wedi ennill yr cystadleuaeth y sketch, ac felly, ond da ni wedi cael lot o hwyl jyst yn ymarfer ac yn neud y peth, dweud y gwir. Enillydd, winner, y stori ddoniol, oedd Clive Jones o St Martins. Fy nghyfarnwr cyfeillgar, gai baint o eich cwrw chwerw gorau oer, os gwelwch yn dda. Sorry, pal, I'm from Wigan, don't speak a word. No offence. Ro'n i'n mwynhau, the audience responded.